Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Walter a taga-siudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, adda naam-ammok a balasang ket nainlabak kenkuana. Ngem adda pay immuna a kaayan-ayatko." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Walter ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Walter, kitaem daydiay a babai. Agmaymaysa iti lamisaanna. Awan sa met kaduana. Wen nga agpayso. Apay ngata? Itay pay a palpaliiwak. Ngem awan met umasideg a kaduana. Kayatmo kadi nga asitgan? Ala man. Asitgak man. Inawiskon ditoy lamisaanta tapno adda kasarsaritata, Walter. Ania ti naganmo, miss? Lilian ti naganko. Oo, oo. Amangan no mabartekka. Okay lang. Oh, dika unay. Apay kadi nga agmaymaysaka nga agin-inom ditoy bar? Wen, gapu ta saan metten nga immay tay buisit a boyfriend-ko. A kaduak ita koma nga umin-inom. Kunana nga agkitakami iti daytoy a bar. Ngem ulbod. Ni, apay nga kasta? Gapu ta adda sabali a girlfriend-na. Ket ammok nga isu ti kaduana ita. Nalabit a napanda nag-date ita. Madi a ti kasta nga inaramidna kenka. No imbagana nga agkitakayo, rumbeng nga agpakita. Ni, agsangitka metten, Lilian. Aglemmesak laengen iti arak. Ni, ni, ni. Ni, ni, ni. Unay, abakennakami gayam nga uminom. Kasla soft drink metten ti pamay-am iti in-inumem. Ay, sus. Oy, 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 oy. Amangan no mabartekka a dagus. Saan a bale, a, ta addakayo met. Apay, gundawayandak kadi no mabartekak? Sigurado a, iyawidka idiay dagusko. Oy, nasingpetkami ken ni Jerry. Saanmi a maaramid ti kasta. Talaga? Naimbag man, ta saankayo a kas iti boyfriend-ko a mananggundaway. Ania ti kayatmo a sawen? No kasapulannak, umay kaniak. Ngem no saan, dinak pagan-ano. Ket, kastayo kadi latta? Apay a dimo i-break? Ay-ayatek ti boyfriend-ko. Nga uray gungundawayannaka laeng? Wen. Nay, agsangitka metten. Kasano a malipatak ti boyfriend-ko? Ket ay-ayatek unay. Ngem abalbalaynak laeng. Awan panangipategna kaniak. Itan ti tiempo a liklikam ti boyfriend-mo. Husto ni Walter. Liklikam ti mananggundaway a boyfriend-mo. Gapu ta sika ti lugi. Ni, Walter, kasta unay ti bartek daytoy a babai. Indumogna iti lamisaan. Kasano? Panawantan ditoy? Saan a. Iyawidko laengen idiay dagusko. Siguradoka? Sabali ti pampanunotem, Jerry. Ta an-anuem ngarud dayta a babai no dimo gundawayan? Sumardengka man. Saan a gapu ta kasta dayta a babai, ket gundawayam metten. Awan kadi konsiensiam? Ah? Ay na. Nasingpetka talaga, pare. Ala, tulongannak a mangsallabay kenkuana. Ta iyawidkon idiay dagusko. Saanka a mapagtalkan. Isu nga idiay dagusko laengen ti pagturoganna. Annay ko. Nagsakit ti ulok. Ha? Sadino ti ayanko? Lilian? Nakariingka gayamen. Ha? Sofa toy nagturogak. Sadino daytoy? Ken, ha? Sika ni... Siak ni Walter. Apay, dinaka malagip ken ni Jerry? Ha? Wen. Ta ikaduak idiay bar. Ngem apay nga addaak ditoy? Dagusmo kadi daytoy? Wen. Ginundawayannak kadi? Saan a. Siguradoka? Ala ketdin, bumangonka ditan. Nakasaganan ti makan idiay kusina. O ania, naka-time out kan? Mapantan? Wen, Walter. Inta ngaruden. Sika ketdi met, nagbannogka pay laeng a nangsukon kaniak. Inuraynak latta koman a idiay ayuyangta. Saan a bale a mabannogak, basta para kenka. Ala, intan. Siak ita ti agbayad iti kananta, a, ta nagsueldoakon. Saanen, siakon. Uray siak. Kasusueldok met. O, di kanya-kanyang bayadta. Saan, a? Siak lattan ti agbayad. Ay, wen gayam. Immay ni tatangko idi kalman idiay dagusko. Nangyeg iti bagas. Tapno makaramanak kano met iti apitda. Di nasayaat ta nagkitakayo. Nasaokon kenkuana nga addan kaayan-ayatko. Ket kunana nga ipasiarka kano idiay lugarmi. O di agpasiarta idiay lugaryo? Ah, sige. Ket yam-ammokanto kada nanang ken tatang. Agraman kadagiti dua a kakabsatko. Awan parikut iti dayta. Mapit lang, ha? Adda awagko. Hello? Walter, agkitata koma ita. Mabalin kadi? Ha? Apay? Basta agkitata. Urayenka ditoy parke. Addaak ita ditoy. Urayenka. O, sige. I-text mo no sadino ti ayanmo, ta umayak. Bye. Asino ti kinasaritam? Maysa a gayyem. Sige, ah. Pasensiakan, ah. Agawidkanto lattan. Ania? Umunakon a rummuar, Alice. Oh, apay, Lilian? Adda kadi parikutmo? Kua ngamin, Walter. Kayatka la a makita. Kailiwka ngamin. Ha? Panagkunak ket agayatak kenka. Ngamin, nasingpetka kaniak. Ammonak a yalikaka. Ken saanka a narigat nga ayaten. Lilian, kastoy, nay. Addaanak ngaminen iti kaayan-ayat. Okay laeng kaniak nga addaankan iti kaayan-ayat. Basta agayatak kenka. Dayta ti pudno a marikriknak. Lilian. Diak kayaten ti boyfriend ko a mananggundaway. Ta sika gayam ti pudno nga ay-ayaten. Ditoy ti dagusko. Sisiak laeng ti agnanaed ditoy. Bassit la ti abangko ditoy. Gapu ta bassit met a siled daytoy. Um-umay kadi ditoy ti boyfriend mo? Saanen. Gapu ta imbreak-kon, sipud naam-ammoka. Nasayaat met ta imbreak-mon. Walter, asino ti napimpintas kadakami iti kaayan-ayatmo? Siak kadi wenno isu? Sika. Ay-ayatenka, Walter. Ket ad-adda a naragsakak no i-break mo ti kaayan-ayatmo. Ket datan ti agayan-ayat. Ania? Agayatkan ken ni Lilian, pare? Wen ngarud, pare. Kasano ni Alice? Kasla natimtimbang ti panagayatko ken ni Lilian. Nagpaiduma daytoy a riknak kenkuana. Pasensiakan, pare. Ngem saan a maiparbeng. Disente a babai ni Alice. Nasingpet ken nasayaat ti ugalina. Pare. Agpanunotka koma a naimbag, pare. Sayang no isukatmo ni Alice iti kas ken ni Lilian. Pare. Pasensiakan a, ngem ti makunak, adayo a nasaysayaat ni Alice a para kenka. Ngem ti kas ken ni Lilian a bimmaba iyan. a manginum. Saanko nga impakaammo nga umayak ita ditoy dagusmo, Walter. Kailiwka ngamin. Isu nga immayak. Walter. Lilian. Walter. Immayak ditoy dagusmo. Ta kayatko ti agkiddaw iti pammakawanmo. Pinaliiwko ti babai a simrek iti dagusmo. Ket gapu ta nagbayag a rimmuar, kinallaatko nga inlukat ti ridaw. Ket kasdiay ti naimatangak. Sorry, Alice. Kua, ni Lilian ket... Umdas kaniakon ti naimatangak. Ket nasayaat met ta immayka. Tapno waswasentan ti amin kadata. Alice. Nadismayaakon a naminpinsan, Walter. Agwinnaswastan. Awan ni Lilian dita dagusna, Barok. Rimmuar met. Adda kaduana a lalaki. Ania? Wen, dita pay a naturog diay lalaki a idi rabii. Kaayan-ayatna man ngatan a. Kasta kadi? Diak man ammo iti daydiay a babai. Agsisinnukat ti boyfriendna. Siak ti akinkukua iti pagab-abangan ni Lilian, Barok. Sika kadi ti kaayan-ayatna ita? Wen, Tata. Maikamanoka a kaayan-ayatna, Barok? Ha? Ammom, Barok. Kanayonko a bagbagaan ni Lilian. Ngem awan dengdenggenna. Sabagay, awan ngamin natalged a trabahona. Isu siguro a pagkuartaanna dagiti lallaki iti kunana. Tata. No talaga nga ay-ayatem ni Lilian, bagbagaam tapno agbaliw. Hello, Jerry. Sika met dayta masabatko ditoy sidewalk. Kumustakan? Uy, kastoy latta, Alice. Uy, ad-adda a pimmintaska, a. Siempre, inspirasionko ti gayyemmo. Ni Walter? Ta sino pay koma? Kumusta ni Walter? Kayatko a sawen, kumusta ti pannakilangenna kenka? Saan kadi a limmamiis? Ha? Sorry no ibagak kenka daytoy. Gapu ta maasianak kenka. Adda sabali a kaayan-ayat ni Walter. Ania? Isu ni Lilian. Ta inam-ammomi idiay bar. Napimpintas ngem sika, isu siguro a na-in love ni Walter kenkuana. Ania? Nalabit a gapu ta napintas, isu a na-in love kenkuana ni Walter. Ngem ti parikut, manginum a babai. Sa ket agsusukot ti karelasionna. Dayta ti naammoak maipapan ken ni Lilian. Kasta ti imbaga ni Jerry kaniak. Imbagana nga adda kaayan-ayatmo a sabali. Ket Lilian ti naganna. Kua, Alice. Insalaysayna amin manipud rugi. Kastoy nay, Alice. Nakalukat ti ridawmo, Walter. Isu nga immunegak lattan. Asino daytoy a babai nga agsangsangit? Kua. Isu kadi daytoy ni Lilian, Walter? Wen, siak ni Lilian. Apay, asinoka? Apay nga agsangsangitka? Ken apay nga addaka ditoy dagus ni Walter? Sige, awan mabalinko no insukatnakon iti daytoy a babai. Ket tapno malpasen ti amin, agwinnaswastan. Ditakayon! Isu gayam daydiay ti kaayan-ayatmo. Adayo a napimpintasak ngem isu. Nasayaat ta nadanonka ditoy dagusmo, Jerry. Awananka iti bain, Jerry. Walter. Diak maaramid daytoy kenka idiay opisina. Isu nga aramidek itan ditoy dagusmo. Ammokon ti gapuna no apay nga immayka ditoy dagusko a mangdangran kaniak. Ngem sige, no dayta ti pakalag-anan ti riknam, sige, danugennak latta. Saanka a labanan. Jerry. Maasianak ken ni Alice. Saanka a maikari iti panagayatna. Gapu ta linukom. Awan bibiangmo iti dayta a banag! Adda! Gapu ta gayyemka. Siak. Pudno, naglaingak nga agsao no maipapan iti babai. A kunam lan pagtatakkonak amin a babai. Ngem saanak a mananggundaway, Walter. Saanak a kas kenka. Nga adda la ngaruden kaayan-ayatmo. Tinutupam pay laeng ni Lilian. Ha? Dika mangluko ken manggundaway iti babai, Walter. Madi ti kasta nga aramid. Pangaasim, Alice. Pakawanennak koma. Ikkannak koma pay iti sabali a gundaway. Nainsultoak iti husto, Walter. Manginum ni Lilian. Agsusukot ti karelasionna. Ngem insukatnak latta kenkuana. Gapu kadi ta napimpintas ngem iti siak. Pakawanennak. Winaswaskon ti amin kadakami ken ni Lilian. Gapu ta naamirisko a sika a talaga ti ay-ayatek. Sorry, ngem diak kayaten ti makisinnublian kenka. Agsapulka laengen iti mas napimpintas ngem iti siak. Alice. Diak kayaten ti makigasanggasat iti ayatmo, Walter. Agamakak nga amangan no addanto manen masalawmo a mas napimpintas ngem iti siak, ket isukatnakto manen. Ikkannak koma iti sabali pay a gundaway. Diak kayat ti adda kain-innagawko, Walter. Pakawanennak koma, ket baliwanta ti mangrugi. Saanen. Namimpinsanen a naupayak kenka. Agingga ita, awan pay kaayan-ayat ni Alice, Mr. Lonely. Ngem talaga a dinan kayat ti makisinnublian kaniak. Ket aklonek, isu latta ti linaon ti pusok. Toy pagayammo, Walter. Agyamanak pagayam, Walter, iti daytoy a pakasaritaam. Nasaktan ken nainsulto ni Alice gapu iti inaramidmo. Ngem ala, padasem manen nga armen. Ket no agballigika, liklikam koman ti mangpasakit kenkuana. Ket laglagipem, Walter, saan nga importante ti akinruar a kinapintas, no di ket ti nasayaat nga ugali ken aramid. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Walter a taga-siudad ti Baguio. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ken iti direksion ni Virgie Paclay. Sound effects, Jun Reb. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.